Hmasa bik ah caan ṭha a kan pe ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzaan i kan i hrawm dingmi Cathiang kan rel hna lai i cucu pakhatnak ah Galati Mithiang Paul nih Galati sin i Galati khuami sin ca kuatmi hna a ngan pahnihnak a hme 16 kan rel hna lai. Asinain minung hi Pathian he an i remnak cu Jesuh Khrih an zumhnak thawng a si i Nawlbia nih tuah u a timi tuahnak thawngin a si bal lo ti kha kan hngalh. Kannih zong nawlbia nih tuah u a timi tuahnak thawngin si loin Khrih kan zumhnak thawngin Pathian he remnak kan hmu lai ti caah Jesuh Khrih kha kan zumh. Zeicahtiah nawlbia nih tuah u a timi tuahnak thawngin ahohmanh nih Pathian he i remnak an hmu lo. Pakhat ngan rel rih hna lai. Rom a ngan pariat a hme sawm thumnak. Cucaah a thleidanmi hna cu Pathian nih a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan a remter hna. Cun amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawmh hna. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Thla kan cam ta hna lai. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na bia na kan cawnpiakmi hi minung hmurka a chim tikah nangmah nih thlawn a chuah lo si ahcun sullam nei lo ah Bawipa a cang tawn. Nangmah nih thluachuah na pek tikah hmual a ngei i a nungmi na bia a sinak kha fiang khun in a lang tawn i thei ṭha a tlai tawn. Tuzan na bia na kan hrawmh dingmi hi nangmah sin a rami na bia a si bantukin nangmah lila nih thlarau thianghlim Bawipa kan hrawmh law a chimtu sila kan dihlak nunnak ah khuaruahhar in thluachuahnak kan nun ṭhangtu kan nun sersiamtu cang khawh nakhnga a thar in thluachuahnak kan pek piak ṭhan rih hram ko sawh tiah a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cun Bawipa le kan Pathian. Amen. Asiahcun Tuzaan i kan i hrawm dingmi kha vel le khamhnak ti a si lai i vel le khamhnak ti tikah khamhnak a chimmi kha step pathum in tuzaan hin langhter ka duh i tu cu step pathum lakah cun kai thawknak ding cu justification timi in kai thawk lai i a pahnihnak ah sanctification ka kal lai i a pathumnak ah glorification timi cungtlang vuah in ka kal lai. Justification timi cu thianhlimternak ti si i zei kan ti lai a luatmi sinak ti zongah kan chim khawh. Sanctification timi cu a hmanthlak kan kalpi si cun Khrih nun cawnnak tiin kan kalpi lai. Glorification timi cu Khrih he sunparnak i hrawmnak tiin kan kalpi lai. Khamhnak kan timi hi a phun in kan ṭhen si ahcun phun thum tiang ṭhen khawh ṭhiamṭhiam a si. Thlarau khamhnak a um, taksa khamhnak a um, sining kan ti lai cu thinlung khamhnak a um. Cu hna lakah tuzaan ah kan i hrawm dingmi hi thlarau khamhnak in kan kalpi lai i cu thlarau khamhnak, taksa khamhnak, thinlung khamhnak timi hi a ngeitu pakhat lawng a um. Cu a ngeitu cu Fapa Jesuh Khrih lawnglawng a si. Fapa Jesuh Khrih sinin dah ti lo in cun khamhnak tlamtling khoika hmanh in hmuh khawh a si lo. Minung nih thong kan va tlaknak, thong kan va tlak, thong kan va tlak sual tikah pakhat nih a rak rat i a kan khamhmi kha khamhnak a si ve ko nain cu khamhnak cu a hmunmi si lo i khamhnak tling a si lo. Mi pakhat pa nih palik nih a kan tlaih sualnak hnga lo a kan khamhmi kha khamhnak a si ve ko nain cu khamhnak cu a hmunmi khamhnak timi khamhnak tling a si lo. Khamhnak tling kan timi cu atu in khamhnak thaizing caah siseh zungzal caah ai pe i a hmunmi khamhnak khamhnak tling a si. Cu khamhnak a neitu cu pakhat lawnglawng si i Fapa Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cu khamhnak cu khuazei in dah a hmanthlak kan lak i kan hmuh ti ahcun kan cawn khawhnak hmanthlak cu Biakam Hlun in a ra i cu Biakam Hlun kan hmuh khawhnak cu a phunphun in kan chim khawh i hmun tampi ah kan lak khawh. Rili Sen an tonnak kong te hna in kan lak khawh i Lanhtak puai kong te hna in kan lak khawh i mi pakhat nunnak kong te hna zong kan lak khawh i. Salm caṭialtu pa nih a van chimmi kong zong kan lak khawh i profet vialte in an aupi mi biathiang hmang zong kan lak khawh kan hmuh khawhmi a si. Cu khamhnak kan timi thianhlimternak a fawinak kan chim si cun hi khamhnak kan timi hi sual biaceihnak thihnak phakpitu sual biaceihnak chungin luatnak zungzal thihnak chungin khamhnak kha a biapi bik a muru a si. Cucu a foundation a si i mi pakhat nih amah a tuah sualmi si loin a ci a kor in a rami sualnak cu a ci a kor i a rami sualnak ruangah zungzal a thlarau tiang a thih hnga dingmi khamhnak a comi kha khamhnak hi a muru foundation taktak a si tikah cu khamhnak cu khuazei in dah a rat kan ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih a kan khamhnak Bawipa Jesuh Khrih nih mi vialte caah a tuah ciami a thlet ciami thisen in khamhnak kan pekmi khan ai thok i cu khamhnak tinco khawhnak ding caah Fapa Jesuh Khrih lei a hoih i Dar rul tarmi a zohmi paoh nih rul cuk hma in damnak an hmuh bantukin Bawipa Jesuh Khrih khamhnak ka caah a biapi ve ko tiah Bawipa Jesuh Khrih a zoh i a khamhnak kha a cohlangtu paoh nih cu khamhnak cu an tinco venak kong kha tuzan ah a biathiang kan relmi in a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun khamhnak hi zeicahdah kan herh? Khamhnak kan herhnak cu a tling lomi kan sinak ruangah, a sualmi kan sinak ruangah, kan cikor ruangah, kan tuah sual ruangah, kan cungah teitu pa sual muihnak ṭhawnnak um ruangah cu vialte chung chanchuak kan herhnak cu si. Khamhnak a herh lomi minung ahohmanh kan um lo. Nain khamhnak kan herh nain khamhnak a cohlang duhtu minung hi vawlei cung minung vialte billion pasarih lenglo lakah thum chuah khat tluk lawng kan si rih. Cu hmanh ahcun tu chun ah khamhnak tinco a duh ko nain ai fiang kho lomi tampi an um rih. Sang kip ah crusade kan tuah cuahmah rih. Khrihfabu kip ah kal in thawng chim cuahmah hau rih. Ziah tu chun ah Khrihfabu chung a um cangmi zumtu hna hi khamh kan si lo maw? Khamh kan si ruangah Khrihfa kan um si lo maw? Khrihfabu chung kan um si lo maw? Biahalnak nganpi chuak. Zeicahdah khamh kan si ko ah tu chun tiang Khrihfabu chung crusade tuah kan hauh peng? Zumtu ai timi lakah crusade tuah kan hauh peng. Kan hauh pengnak a ruang cu khamhnak kan timi hi a taktak i i fian ṭung loin nun taktak ah cohlan khawh ṭung loin kan thluak tiang hruanghrang lawng kan phakter tikah Pathian dawtnak a khamhnak taktak kan i fian thlu rih lo caah le kan nun ah kan cohlan khawh rih lo caah thawngṭha chim pengnak thawngṭha chim peng herh pengnak khamh fian khawhnak ding caah crusade tuah herh pengnak a si. Kan Khrihfabu CBC Khrihfabu zong ah hin khamhnak thawngṭha chim a herh peng ti cu fiang tuk na lang. Cucaah kan pastor te tuzan caan tiang zong kan chimh pengnak a ruang hi mi tampi nih Khrihfa kan si nain Pathian dawtnak kan hngal kan ti nain kan chung muru taktak ah khamhnak kan i fian thlu taktak rih lo caah hin si. Tuzan a rami zong nih hin khamhnak kan i fian cang zong a si kho nain khamhnak hi zeicen dah kan purh i zeicen dah khamhnak hi kan hngalhfian khawhmi a si ti hi cu chim awk a har ko lai. Nangmah nai fian a fian lo cu nangmah an theih lai. Asinain fiang tein tuzan ah kan chim khawm cu hi si. Khamh ai fiang cangmi le ai fiang taktak lomi kan i dannak cu dirhmun a si. Nun in a si. Khamh ai fiang cang nun ahcun zeihmanh anmah a nun ah ṭihphan awk um ti lo. Zeicahtiah ka nun hi Khrih a si i Khrih cu ka nunnak si i ka nun hi Khrih a si ti ai fiang cangmi hrang cun thihnak hi zeihmanh sullam nei lo bantuk si. Cu nun ah hnangam te ai phum cangmi cu thihnak nih hna hnawh kho ti hna lo. Vawlei harsatnak nih hna hnawh kho ti hna lo. Vawlei chawlava an hngat ti lo. Sinak an hngat ti lo. An i hngatnak cu an nun neitu Jesuh Khrih he zeitluk dah kan i pehtlaih khawh la timi lawnglawng hi an hngat an nun ah hin a khatmi si. Cu ahcun zeihmanh a hleivuang um ti lo. Khrih he ai pehtlai cang a khamhnak a tingcomi ca hrang ahcun nun he a tling. Nun ah hin duhdimnak a um i zei paoh hi a tling dih. Zeicahdah kan nun sivangh lengmang? Kan, kan nun ah khamh hnangamnak tlamtling um lo caah a si. Zeicahdah kan thinlung si a vangh lengmang? Kan lungre theih lengmang. Thinphang zeicahdah kan um lengmang? Zeicahdah Bawipa thangṭhatnak kan caan kan pek khawh lo lengmang? Kan nun ah chambaumi te um caah a si. Khamh nun, khamhnak tlamtling nun a ngei cangmi ca hrang ahcun nun ah hnangamnak um i Pathian he pehtlaihnak ah zei thil hmanh nih dawnkhan khawhnak dawnkhan kho si ti lo. Chung nun ah khamhnak tlamtling a ngei cangmi ca hrang ahcun piahtana a hmemi zong nih a dawn kho ti lo a ngan zong nih a dawn kho ti lo thil le ri sui le ngun chaw le va zei bantuk thil hmanh a dawn khan kho ti lo zeicahtiah cu nak i a sunglawi deuh i a rum deuhmi a ngeitu kha an ngeih cang caah a si cucu khamh hnangamnak neitu taktak nun cu si Vawlei thil kan dawi lengmang rih si ahcun a ngeitu pa kan nei rih lo caah si ti a fiang tuk. Thilri kan dawi lengmang si ahcun vawlei nuamhnak kan dawi lengmang rih si ahcun cu vialte a ngeitu pa kan nei rih lo caah si timi a fiang tuk. Na ti a hal ko bu ahcun Na ka in chim hmanh hlah law na sining a lang ko la. Nangmah te na theih tuk la. Na chungah Pathian thlarau na hal ko ahcun ahohmanh nih chim hau lo nangmah nih theih tuk ko la. Tikik cim te a ding cangmi nih ahohmanh nih ti din ṭhan min pek zong i nolh ve i nolh hau ti lo. Tikik va bat ṭhan hau ti lo. Zeicahtiah chungah cim tein din cang hnu cun kan taksa a chiah cang. Pathian thlarau a ngei cangmi khamh hnangamnak a ngei cangmi ca hrangah cun thil dang va banh lengmang hau ti lo. A neitu kan neih cang caah za. Cucaah khamhnak kan tingco kan ti tikah zeitiang dah kan tinco? A foundation a simi Jesuh Khrih nih kan sualnak Calvary tlang ah a thi in a kan ṭawlpiak i kei cu miluat ka si ti tiang ah hin a zapi cu kan buai rih zong hi ka zumh. Asinain Bawipa nih a kan khamhnak Calvary tlang ah a kan khamhnak tling tein khamhnak kan tinco cangnak ah khan kan hna ngam tawk si cun a tling ve ko. Asinain cu pinah step pakhat a um rihmi a rak um. Bawipa nih a kan duhpiakmi a um. Cucu cu neh hnu kan peh te lai. Cucaah foundation simi Khrih nih a kan pekmi nun a kan hrawmhmi kha nang zeitiang dah na tinco? Zeitiang khi dah nang na hei phak? Na thluak tiang in na phak maw? Na thinlung tiang maw na phak maw? Nan umṭi cang dah? Bawipa nih a kan khamhnak hi kan thluak tiang lawng na za lo i kan nun hrimhrim ah amah he fek tein pehtlaihnak nun kan neih cangnak ah khan kan thinlung nih tete a khan i a phuan i khamhmi fa kan sinak hnangam te ai nunpi si ahcun cu ahcun khamhnak tling a sinak fiang tein hngalh khawh a si. Cucun hnangamnak tling, khamhnak tling i hnangampi awk tlak cu si. Asinain thinphannak kan nei rih chung kan chungah a lawn a lawngmi thil um rih chungah cun i check rih kan hau tinak si. Cucun a pakhatnak bik ah kan hlam kan dawi rih dingmi kan kawl rih dingmi cu Bawipa nih kan khamhnak hi keimah nih ka tuah khawhmi ruangah si loin a tling lomi keimah hi a tlingmi Khrih thisen nih a cawk cangmi ka si. Cu Khrih thisen ruangah Khrih lawng hmanh si loin a thlahtu pa a pa a thinlung ah khan kei cu mitling ka si ti kan i fian a hau. Bawipa Jesuh Khrih in a ka khamh i ka tling ti vil lawng hin kan ruah sual ahcun zeitin na tlin khoika ah dah na tlin khuisan van ra sual seh law Satan nih an tei sual lai. Bawipa nih a kan khamhnak ah hin Bawipa Jesuh Khrih nih a thisen a kan khamhnak ah hin khoika zawn dah kan mitling kan si? Mitling kan sinak zawn um. Cucu i fian hau. Mitling kan sinak zawn kha khoika dah a si ti ahcun mitling lo kan si lio ah biaceih khotu pa a simi hell tla khotu pa a simi Pa Pathian thinlung ah khin kan tling. Cu Pa Pathian thinlung i tlin cu a biapi bikmi tlinnak cu si. Khamh kan si kan ti tikah khoika dah kan si? Zei bantuk dah kan si ti si ahcun Fapa Jesuh Khrih thisen, thisen in cawk a si. Ti sawsawh chim ahcun na chim vial nakin na vaivuan la ti phan um tuk. Zei ruang dah cawk na si? Ka sual ruangah. Cu na sual ruangah cun khoika ah khin dah cawk si? Pa thinlung ah khin cawk kan si. Pa thinlung ah khin cawk kan si. Pa thinlung ah khin Bawipa Jesuh Khrih nih kan caw hlah seh law Pa nih a donghnak ni ah ni hmanung bik ah bia kan ceih ṭhiamṭhiam la. Cucaah pa thinlung a dam khawhnak ding kha number pakhatnak a si i cu number pakhatnak a simi tlamtling khawhnak ding caah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak mi si. Bawipa min thangṭhat sak u sih. Bawipa nih a kan tuahpiakmi kha khoika dah tlamtlinter? A pa thinlung ah tlamtlinter. A pa thinlung i tlamtlin cang hnu ahcun kanmah nih zeihmanh tuah awk um ti lo. Zeihmanh ruah hau ti lo. Hnangam tein i i, hnangam tein i hngilh i serem tein ṭhut ding lawng ka tang. Bawipa kai lawm ti lawng chim ding tang cang. A ruang cu kanmah le Pa Pathian kan i pi le ding kha a dih cang. Kanmah le Fapa Jesuh Khrih kan i, pe, kan i pi le dingmi kha a dih cang. Kan sualnak ruangah pi le ding kan nei ti lo. Zeicahtiah kanmah ai ah Bawipa nih khan a kan phiat a kan phiat piak cang. A kan khamh piak cang i ai pi lemi cu Pa le a Fapa Jesuh Khrih khan si cang. Cucu zeitik ah dah Bawipa nih a pi le vailam cungah a pi le cang i culawng hmanhsehlaw atu zongah vancung ah kan caah hin tlangbawi ngai kan ṭuan piak cuahmah i Fapa Jesuh Khrih le a Pa karlak ah kanmah nih zeihmanh tuah awk kan ngeih lo kan timi kha atu ah Bawipa nih tlangbawi rian kan ṭuan piak i a kan pile cuah a kan pile piak cuahmah cang bantukin kanmah nih zeihmanh pa sinah vai chim kan hau ti lo. Bawipa nih khan a kan pile piak dih cangmi kan si. Cucu basic salvation timi khamhnak cu si. Sianginn kan primary kan rak kai lio ah hin ve kan siapa hi tizung i cel sa hi rak uar tuk le vate sa zu sa hi tim tuk rak uar tuk. Kan hawipa hi cathiam lo taktak mi um ve. Ca thiam lo ning khuaruahhar si. Asinain pheikalh kam te hna thiam tuk, rapchiah te hna thiam tuk le tizung a cel thiam tuk ve. A va kal le tang hnih bak si lam nih kha a va kal le a siapa kha a tlaihmi zu sa kha tor a va ṭhenh, a va ṭhenh le siapa nih ai lawm tuk le na catang kaih duh maw ti duh ti le tang hnih bang tang thum a chiah ko. A hmai zarh ah khan a siapa kha vei vate sa ṭhen kho ti lo sila cu a siapa nih khan caan nan tuah la ti le tuahter le zeihmanh pek khawm zein ti hlah kaw caan puai cun van phi le sung le a siapa nih na thiam lo tuk kir ṭhan kun ti le tang nih a chiah ṭhan. A lungfak tuk le a hmai thlah ai zuam ṭhan le ti zung e cel cu zanlei chiar a va zal le a hong tlung le a hmuhmi paoh siapa va pek ṭhan. Tang hnih in tang thum ah kaih ṭhan. Cu kan hawipa nih timi cu atu cu kai fiang cang, cacawn ka hau ti lo. Catang kai ka duh paoh ka siapa laksawng ka ṭhen la le za ko ti. Laksawng ṭhen khawh paoh ah catang kai, ṭhen khawh lo paoh ah catang ṭhumh si tikah cacawn hrimhrim ka hau ti lo ti le tuzung na cel zet le nai la le siang zong ṭhi ṭhan kai ti lo. Ka chim duhmi cu kannih zong hi kanmah kan tuahsernak hin a tlingmi si usih law, khamhnak tingcomi si usih law, kan tuah khawh caan paoh ah khamh kan si hnga i kan tuah khawh lo caan paoh ah sual phawt kan si hnga i kan sung tuk hnga tiu. Kan hnung i COVID-19 COVID-19 a van pawt ka te ah khan kan GS pa nih Reverend Dr. Bawi Hrin Thla nih sehernak he CBCUSA ah khin ca van tial tawn le theihmi paoh cu van tial thluahmah le kan member ca hrang cio ahcun biapi tuk cun kan rak zoh cio. He Ca cu kan rak rel cio le. Cu ah a van timi pakhat te cu kha virus hi a cah tuk caah seh kan pakul dan bakin nan kut nan i ṭawl la ti si. A chim duhmi cu seh kan pakul chung nan kut nan i ṭawl lai timi kha seh kan pakul dan in ti si le. Cucu nawl ngeih ahcun tlamtlinter cu kan i zuam cio ṭung le kei nih khan ca ka van rel bak khan tuah colh kai zuam le ka kut ka van i ṭawl thluahmah le ka van ṭhu la ka ti le seh kan cu ka zoh le kut ṭawl nakin ka ṭhutnak tiang ka van phak bak ah seh kan pakul a tling. Ṭawl nawl ko ning ka ṭawl ṭhan le ka ṭhu la ka ti a tling ṭhan. Zei tuah thiam dawh dang ka si ti lo. Ka zoh lengmang le seh kan pakhul cu atu le tu tling ṭung le chun i tlak kut ṭawl dawh kum cang le ah hi cu si ti le lo kan GS pa in ai palh ko la ka ti le ane hnu ah ka van zoh ṭhan update van tuah le seh kan pakul chung nin ṭawl la tim dawh si kho van ti le a si reng la cucu ka ṭhu thiam ti lo cu te kut kai ṭawl la ka ti le ca hlah ma ka thlah ve la aw ka ti na ten ah a cu em cu ṭha la lo ka ti le cucu kut ṭawl ruang i thlah ca van thlah zong choi dawh la lo ka ti le ti khan seh kan pakul chung tu ka hi ṭawl chim duhmi cu sualnak ruangah kanmah tein kan sualnak phisin i tim usih law a ṭhu manh ding kan si lo a it manh ding kan si lo rawl hmanh ei manh ding kan si lo asinain kanmah nih kan tuah ding pakhat hmanh um lo Bawipa nih a tuah dih a tuah lawng hmanh si loin kanmah nih i phisin chom hau ṭhan ding si ti mas ti hlah amah le Pa Pathian karlak ah phisinnak kha tuchun tiang in rian a ṭuan cuahmah lio si. Cu nun ah cun Bawipa nih a kan hruai i kanmah ah zeihmanh tlinlonak, hmelhemnak, chambaunak um ti loin Bawipa ai hngat dih i cu ai hngat dih cang hnu ah cun Bawipa nih a lim dih ve cang i a lim dihmi cang hnu ah cun kannih nih Pa sinah chim ding ngei ti loin Bawipa ah kan hngatnak kha Bawipa lila nih Pa sinah a kan chimpiak cangmi kan si. Kan rian a simi cu justification by faith khamh kan sinak zei in dah tlinter a si? Bawipa nih kan khamhnak in dah tlinter a si? Kan zumhnak lawng a si. Cu zumhnak cu fek tein nai tlaih hau. Na zumhnak Khrih he na pehtlaihnak karlak ah na vaivonh a si ahcun na caah ṭihnung kho ṭhiamṭhiam. Na zumhnak thawng khamhnak na co. Cucu mi zeihmanh nih chuh khawh ti lomi si. Mi nih kan pum kan that hmanh hna sehlaw kan zumhnak thah khawh si lo. Kan taksa kan hrawk hmanh hna sehlaw kan zumhnak hrawk khawh si lo. Satan kan ralpa zong nih hrawh khawh ding si lo. Na zumhnak na thlau lo chung paoh cu zeiti hmanh ah nang cu Khrih a khamhnak tlamtling tein tingco cangmi na si. A pahnihnak step ah kan kal rih hna lai. A pahnihnak step cu hi a si. Khrih Khrih nun i cawn. Khrih nun i cawnnak nun a si. Cu Khrih nun i cawnnak nun ah cun hi hi a si. Thessalon cakuat a ngan pahnih a hme 13, lamkal a ngan lamkaltu a ngan 26 a hme 18 ah fiang tein kan hmuh khawh. Kannih cu khamh lio lengmang mi kan si. Cu zeiti khamhnak dah si? Foundation a simi khamhnak a biapi a muru a simi kha a chim duhmi si maw ti ahcun si hlah. Khamh ciami fa kha a taksa nih harsatnak ton tikah Pathian thlarau kha hnemtu siseh Satan pennak chungah kar hlang ṭhan ti lo dingin Pathian thlarau lamhruainak le cawnpiaknak fimchimhnak kha tingco seh. Khrih nun cawng seh law Khrih a thianghlim bantukin Pathian hmaika a thianghlim mi a thianghlim mi nun nei kho ve seh. Cu bantuk kan thlarau khamhnak a him khawhnak ding caah kan taksa in Khrih nun cawnnak kha a pahnihnak i khamhnak timi nih a kan cawnpiakmi si. Khamh ka si ai tiah hnangam te ṭhut sawh si lo. Khrih nun cawn ding Bawipa nih a kan fial. Cuti ka ti tikah Khrih nun kan cawn khawh lo ah kan khamhnak hi a hmun la ka tinak si lo ee. Khamhnak a foundation a cangmi cu a tlau lo nain kan nun in Khrih nun kan cawn tik le Pathian thlarau hi pawlkomhnak pehtlaihnak kan ngeih tikah khamhmi fa kan sinak kha mi nih an kan hmuh khawh lai i cu mi nih an kan hmuh tikah mi nih kan zumhmi a nung Pathian an hmuh tikah cun hi nu hi pa nih a biakmi Pathian hi a nung Pathian si ti hngalh khawh lai. Cu nun kan neih khawh nakhnga kan nun kha Pathian Thlarau nih hruai i harsatnak kan ton tikah ngaihchia i kan um i kan cau sual nakhnga lo Khrih nun kan cawlnak kha ai block sual nakhnga lo Bawipa duhnak le kar kan hlan cuahmah mi kha kan kaltak sual nakhnga lo fek tein kan pehzulh khawh nak ding caah kan nun hruaitu ṭanpitu Satan hnahnawh buaisannak chungin khamhtu Pathian thlarau rianṭuannak kha chim duhmi si. Tuzan ah kan chim cang bantukin tahchunhnak ah Lalton nu te hna nih an tuarmi ngaihchiatnak kan Khrihfabu nih an tonmi mi tampi nih an tonmi ngaihchiatnak thihlohnak vialte kha kha thihlohnak chungin Pathian duhnak le ka hlang i pumhkhawmhnak a kal huam ti lomi Pathian duhnak ning in kar hlang kho ti lomi pumhkhawmhnak zong kal kho ti lomi thangṭhatnak nun zong ngei kho ti lomi tampi an um kho. Kha bantuk kha Pathian thlarau nih khamh ṭhan a duh hna i Bawipa nun an cawn khawh nakhnga le Khrih ceunak kha an nun an langhter zal khawh nakhnga an tuarmi Satan rianṭuannak kha Bawipa thlarau in teipiak a duh hna. Kha nun khamhnak kha a biapi tukmi si. Cucaah vawlei ah hin zumtu min harsatnak kan ton cuahmah. Kan ton cuahmah i asinain a dongh tiang fek te i a hmunmi cu khamh an si lai tiah a kan cawnpiakmi kha zeidah a si ti si ahcun Bawipa ta an sinak kha a tlau i hi nun an cawn khawh lawng a hmun tinak kha si loin Bawipa ta an sinak khamhnak foundation a simi an tinco hnu ah hi Khrih nun an ngeih khawh peng i hi Khrih nun kha an cawn khawh peng i Khrih he pehtlaihnak an ngeih khawh peng ahcun a donghnak ah pennak chung a lutmi an si i Khrih nun an i hrawm bantukin Khrih sunparnak zong ai hrawm te ve dingmi an si ti kha a si. Khrih sunparnak ai hrawmmi hi Mirang holh cun glorification an ti i a thihnak i kan thih ve ahcun a thawhṭhannak ah kannih zong kan tho ṭhan ve lai. A temtuarnak kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai ti kha Korin cakuat chungah fiangte kan hmuhmi si. Cu nun cu kan phak khawh nakhnga atu ah hin khamh lio lengmangmi kan si. Kan nun hi Khrih sunparnak le Khrih tehte kan si khawhnak ding caah Khrih tehte ṭha kan si khawhnak ding caah kan sining kan taksa zong khamh lio lengmangmi kan si. Kan thinlung kan ruahnak zong khamh lio lengmangmi kan si. Cu khamh lio lengmangmi kan simi cu mi zei sinin Satan kan ralpa nih hrawh khawh lo dingin Satan rianṭuannak nih hrawh khawh lo dingin Satan pennak chungah um peng lo dingin Bawipa Thlarau nih a ven i a zulhkhalh i a humzual i a khamh cuahmah pengmi kan si. Tuchun ah kan palh sualmi a um ko lai. Cu kan palh sualmi zong cu tlangbawi rianṭuantu kan ngei. Tlangbawi rian a kan ṭuanpiaktu Bawipa Jesuh Khrih nih Pa sinah a kan chimpiak cuahmah lio si ṭhiamṭhiam. Cu khamhnak process a simi pakhat zong cu zeiti hmanh ah a dong ding a si lo. Khamh kan si cang nain khamh lio lengmangmi kan si ṭhan rih i a donghnak bik ah sual biaceihnak bawi ṭhutdan rang hmai biaceihnak kan phak tik zongah Khrih a zummi paohpaoh a khamh cia a si i a khamhnak tlamtling te tingco cangmi a si i amah he amah nun cawng i kar a hlang zungzal mi paohpaoh cu khika i biaceihnak hmun hna zong ah khin biaceihnak in ing ti lai lo. Zeicahtiah Khrih nih tlangbawi rian a kan ṭuanpiak i Khrih nih Pa sinah kanmah aiawh in bia kan chimpiak peng. Cucaah cu nun a ngei i cu nun ah kaa hlang i Bawipa he zeitik hmanh ah Khrih nun a cawng cuahmahmi kan si si ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve te lai. Cu a sunparnak i hrawm khawhnak ding caah tuchun ah Khrih nun a cawng cuahmahmi kan si. Khrih pennak chungah karhlang cuahmahmi kan si. Sual muihnak a simi Satan pennak chungah karhlang ti lo ding in Thlarau Thianghlim in a hruaimi kan si. Khamh ciami kan si, khamh cuahmahmi kan si. A ra laimi caan ah Bawipa he zungzal a sunparnak ai hrawm ṭhan dingmi zong kan si. Cu nun a tingcomi kan dihlak te Bawipa he teinak alan kan thlai te tikah cun tufa thah cia kan thangṭhat ṭi te hna lai. Jerusalem thar ah khin dong loin Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa he nuam tein ngaihchiatnak um ti loin kan mitthli a rak tlami vawlei kan ngaih rak chiatmi kan rak temtuarmi amah nun kan cawn ruangah kan rak harsatnak vialte kha khi tikah khin cun a sunparnak kan kan thomh lai i lunglawmhnak mitthli tu a luang te lai. Bawipa sunparnak co sel kan dihlak ca thlong chuah piak ko seh. Amen. Kai lawm.